JJM alangkepi asai ke-oi keklangpon. Don pho PMAY-G ahemso patangtedet ajok rat atum ning kangsamse chepaklang. Niphai 10 arni Manja KSA asai hem along Karbi Aron Barim Karkli Amei mate thihek pen KAKA atum pen pherangke amei kangni. JJM alangkepi asai ke-oi keklangpon. Deopani constituency keparlopon Rongagora Men Teron arong along JJM alangkepi asai kepa-oi kepipon. Lasonsi lakhai 21 Deopani constituency keparlopon Rongagora Men Teron arong along JJM alangkepipon asai kepa-oipon aputhak rat atum ning kangsamse chepaklangpon. Athe department pen kepipon ke mesenlo. Bonta ladak keklempon atum pipe kepipon kechokche lapen kelang kepangkre lapen pipe ke longle arlosi kepip nangji apot angtansi bironglo. Anparta kachetheng mate kemesen alang kelongponpe, lasi rat atum pen ning kangsamse chepaklangpon. Pipe kevak lapen pipe kachichuche haihui ta do-olo. Bangso asai keklem abangphu abang amethang asai cheklempon pame asonte mesenji pusi rat pen kachiningri padopon. Japralangso pen nelitum apherangke Moniram Teron nangkelo abirta. Public TV Karbi Anglong. Matijong achiklo niphai 10 arni Manja KSA asai hem along KAKA atum pen pherangke amei kephai alamthe ke lapu henlo. Matijong achiklo niphai 4 arni Diphu Arboretum along Karbi Aron Barim kirim atum an aphan pangrumsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Karbi Aron Barim Karkli Amei KAKA pu mahang pathekponlo. Meiphu Jona Singh Teron, kongchunbang Julie Singh Terang, Dihing Rimbang Chandra Teron, klembang Clinton Teron, Lukhiram Teron, Bikram Teron, Dhonsing Teron atum aphan arpu pekponlo. Laso along KAKA atum pen ning karong alamthe mate ning kangsam alamthe pini chepaklang ke lapu henlo. CEM Tuliram Ronghang sitame se kacharkli chophejo pensi pini la-an angdeng dolo. Kedamtang ahut aron kaprek kaprek atum aphan ta kerap pajirdun longlo. Bonta methang aron barim aphan ke panungkuk ason pu mathasi Karbi atum ta aron barim mate isi khei barim pu pirthe adang ta pachini nang pu mathasi nelitum aphan KAKA mahang nangpathek pilo. Arleng kethe keman atum ta do-olo. Sita Karbi aron barim aphan lapuson kamatha abang ave. Non CEM Tuliram Ronghang si kechengsi lo pusi KAKA atum pen kachoro pajirpon. Non nangkeleji Arkoi achiklo mei kedo along aron barim kirim atum an aphan Assam Chief Minister aphansi aluhi sarpo aman ke nanghang pipo puta ning pathe tekang pusi KAKA pen chethanpon. Kardom, neli men ke Sri Chandra Singh Teron, neli la Karbi Aron Barim Karkli Amei along, neli office hambang mate office secretary. Lasi neli kepachini alam ke lapu-an, ba neli kethanji alam lapu-an je, itum pirthe pangrap pen, itum Karbi pulote itum chokri chokri pensi itum ho, pirthe pangrap pen ta itum sonsi vangbom, niyom niti kadokave itum isi khei kangthim pu itum kachipu pen ke itum pindeng sumpot lam ke, kadokave itum kejonmo pen, mane itum mahang thek pen ho, chong chiwai butang sitame itum ambang akhei aphan mane apundit aphan nangnepin, lason itum chiki nangnepin pen itum chipador plang pindeng sumpot lam ke kadokave itum akhei isi khei kangthim pulo itum abangke. Laso khei kangthim atum itum kene ningkan 1951 pen itum Karbi Anglong Autonomous Council mate District Council nangman pen, Laso dak angbong CM abang ko-an ne damlo vanglo, son thak alengthe ta ko-an ne damlo vanglo. Setame isi pini nelitum press meet kedo mate nelitum Karbi Aron Barim Karbi Amei hoi pen kachoro kangtung alam ke la ihelo je kedamtang la Matijong achiklo niphai phli arni Diphu Arboretum along alangli isi kamatha thirkluk pen je alangli matsi chipulo je ne mata se chorkli pen ba Bosangtar chelang pensi ne mata khibom dambom. Laso apotsi kaprek kaprek dhorom mata alangli daraplo, kadokave la setame alangli chiki bek adhorom aphan ke chengdet asonsi alangli methang ta ningduk pensi alangli matsi patirpi si itum kachinghon nai ning chethenei Doctor Tuliram Ronghang alangli itum aphan song krepho ne do itum laso song krepho ne kachit pangrum ta asong tin ta je Karbi Aron Barim Karbi Amei mate itum Aron Barim atum reng nangji mate itum ansi cha nangji pu kemang dam asong saidelo. Lasi laso asong an la Arboretum along niphai phli Matijong arni adang pangrumsi. Lasi dak chingvai chingsai pen alangli matsi patirpi ponlo je kene itum do-an pen isi asong seng nang mate isi kachingrum isi achatai itum thek nang pusi sa achatai amen ke alangli laso arni matsi pangdaklo je. Kadokave chingvai sar pen je Karbi Aron Barim Chingrum Amei pusi committee thek, laso committee pen alangli kadokave pen chingvai sai alangli hoi pasi je pangteng ponlo je itum ta isi pirthe adang pachethang nang, world record kuri nang je itum do barim, khei barim atum indigenous atum ke itum chorkli chorphli hanlo, pindeng sumpot lam ke choklim itum dak hanlo pusi, itum hanlo pusi pirthe pachethang nang pusi alangli hoi pen dak pulo. Lasi ansi nelitum January mane la Arkoi hedi Arkoi isi pen kep angbong alongsi tarik thikji koson nelitum thik alangtum si ya po lake. Lasi Assam Chief Minister aphan hang, nanghangpipo pusi pu alangli, hangpipo itum monit pachetong thek nangpo. Lasi itum hadak itum aphan khei barim atum aphan kedo kethak adim mane chorkli chorphli laso islong thirklung adim ba mungbi mungki nangji adim kadokave longle abangke council hoi pensi thikpo, te kadokave abangke la Chief Minister aphansi nanghangpipon chikipipo pusi alangli chechakpon. Lasi nelitum kipu nai, kipuji abangke, ba neli jongjong puji abangke je ho ko-an ne sodak CM EM dobomlo tame, hala ana CM EM atum tame chorkli chorphli pensi CM EM keman atum saide thakthak. Lasi tame lason anaphang aning rokom abang kachiteng-edet si kaprek kaprek aning rokom ke rap nongbom tame methang aning rokom ke chebadet ason. Lasi non alangli laso an chematha pen non la chorkli chorphli asong pangtangji aphan alangli nelitum aphan iklai vet, mane ilong vet achatai nangpado thek, nangpangrum thek pulote alangliphan kurvangthu lo, chuchuru parlo. Lasi ansose alangli tame khime dame lapen ke nelitum ta ansose si nelitum la Aron Barim Karbi, Aron Barim Karbi Amei kaka hoi pen tame alangli along ansi kacherap chitu dunji aphan nelitum ning aklong pen, ning klarsap pen alangphan choro pajirlo, lasi kurvangthu alangli lason anokbe nangkeklang apot ke. Lasi nelitum Karbi Aron Barim Karbi Amei pen nelitum pini amei pado si alangphan ekdom ning aklong pensi nelitum choro parpiklo. Ato. Lasi lahelo. Lason angthak ilitum Karbi ahamphang pirthe minar tangra pen ke chorkli chorphli asong helo. Abarim nai. Bonsitame ilitum a-mission puson ave, lapen ketok pen kebi, kechirim kechibi abang pu ave non pu anta. Sitame non ninghang aling damjam akai theklong pen ajoine ilitum a District Council nangkachari CEM aning kematha keme pen ilitum khei reng nangji, dhormo reng nangji, khei pulote isi adhorom labangso kachinghon thek alangli non asong asong nangpaklang atum aphan anta apeng nangpado thek alangli aning kematha pen kam kepachun thek apotsi nelitum chorkli chorphli asong Aron Barim Karkli Amei ahin neli kongchunbang ahin pen sitame, lapen dak nelitum klem rapet dam rapet meiphu pen chenglok, dak nelitum atum mani do-an sitame nelitum choro pajir-iklo. Alangli pirthe mindar rure tik sitame nangchepadukdun bomji aphan ardi padojot pen khei reng nangji, dhormo reng nangji pu alangli matha aning cherot kut pen nangpachun pon thek, nangchari pon thek apotsi alangliphan choro par lapen ansose non ilitum isivet kedoji aphan alangli nangkeja pon ateng, lam kepaklang ateng, ilitum ta suri suri armu, alak alak armu chetongdunsi, arnisi rally mate armu chejeng padonang pu labangso aphuthak along nelitum ahin pen dak Manja ahavar along nelitum bus humni humthom abangke nelitum dak che-arrange po. Labangsi alangliphan ta ning kethe pajir dun-iklo, lasi pini alamthe abang nelitum la-ansi. 24 nong Deopani constituency keparlo Japralangso Hensek arong along don pho an PMAY-G ahem patangtedet. Lakha 24 Deopani constituency along kedamtang 2016-2017 an kekimpon PMAY-G ahemso non anta patang piponpedet. Labangso ahem kekimpon abangphu amen lake Bokajan Block A Kramsawok akehai Raju Ronghang. Alanglisi labangso ahem kimpilo. Sita patangpi pamemedetlo. Nangpachepatangji pusi pubomlo. Bonta ahem abang nonpu anta patangponpedet ajok ahem ahemphu atum kedojoi aphan ning kangsamse chepaklang rinti. Lasonsi khiriki kave lapen aklong plaster kave, inghap kave lapen kaprek kaprek ta patangponpe do-olang. Lasi ahem ketangtedet ahemphu pen kaningje ateng ke tangka ta kelongji avelo. Anparta ahem abangke nangpatangpivek nangji pusi hem kelongvek ahemphu pen ningjepon. Tangte ahem ahemphu atum pen alam le arjupon sinang. Japralangso pen nelitum apherangke nangkedo Moniram Teron nangkelo abirta Public TV Karbi Anglong. 2016 pen lo. Oh, ante labangso ahem ke non an ke ini ke tang-et nangpo ano di? Oh, tang-et nangpo ta patangtedet labang. Patangtedet. Floor dolang, ceiling dolang, plaster dolang, inghap khiriki dolang. Mane ingtonkoklo, poisa abang ulai-et lo he. Ulai laplo. Ulai laplo abang. Poisa nang ulai dun ulai laplo. Anke abang hem patangpo patangtedet lo. Ante labangso keklem abangphu amen ke koson ni? La konsebok abang ke Raju lo. Oh, tangte nangli labangso la ke kam nangkeklempi abangphu aphan nangli pisi puji ni ha? Laphan abang ke than nambomlo he, van cement vanpo pupo vanvedet. Patangpo pu mehei pupo vanvedet tilo. An. Masi ne non ke kedo lo he, tang nangpo pedetlo. Ante nangli kematha pon abang ke labangso ahem nangpatangpi nangji pu tok non puji ma? Oh, lapulo bang patang pote patang. Bang le patang pote patang nang boya le, patang ti le bodo nang boya lo. Methang thek an mo chimnan bom, chimnan po. Boya le yo. Matha ni matha abang ke. Ante nangli lason thakthak, nangli hem ason thakthak, along kaprek ta dolang? Along kaprek ke pu Mukhuti along lo. Kalang. Bongle rong ta along nangtum lam alo pote. Mane thom ni dolang. Tangte ke lason thakthak he. Hap ave, tiliki ave, po aklong floor banai pipe po. Ba, nan velo. Aphuthak ke nangli ning samjin ma, mate ning samsi ma? Ning samse lo. Patangdet nang ya pulo ke penang lang ham ke. Tangte te ke kim kedet abang me tum nang lo mati di. Si lasi. Kekim cheng pen patangdet pusonte me par lo he. Nang patangpi pedetlo, anke konsebok anta pure nangtang no bang patangpo po. Gerai po po vanvedet ti ke yo. Ini tunda chupu bom ta. Nang asinson na jilding lo po kan dam ulo po lasi. Irit boblo nama lam phisi ta ningje dalo. Ante, laso asanction ahut apoisa ma atangka abang ulai laplo lo? Oh, tangka ulai laplo. Tangka avelo. Tangka ke tin kisti ta ulai laplo. Tin kisti ta ulai laplo. Ulai laplo. Ante Dorsing Singnar. Oh, nangli men pensi laso ahem kelongji ma? Hala. Neli men pen.